Nkamira ni nyamu imwe iria antu baria bethagirwa bari arithi baikagira mono, nontu i nyamu iri goro mono ikinyire kwendua, na kinya nyama yayo ni ithagirwa yendetwe mono na antu baria baro nduma nyama yayo. Amwe na uguo niendaa gukamatwa nikenda ikinyithue kinya thokoni kana kinya guntu kuria ikuthinjirwa, untu buria mbendire kumenya buria ikamatangagwa na nkuraitha ukamati bwayo. Ndegua bata ya kurutha rugono rukonenie na ukamati bwayo, na ndaithiria na kwona buria ikamatangagwa tontu buthu. Na nontu no mwanka mwendia kana muthinji amikire nkarini nikenda amikinyithia guntu kuria kuthinjira gwithue kuraja, nontu bubui butemaa kinya akamati bau banjirie kuminira nikenda ajitigiria gwikirwa nkarini. Wimbo tunaimba, tunaikaza morali, itukue siwe choke, sio, najua mtu kinyamaza anafanya kazi, itachoka. Kwa sababu hiyo ni morali, sisi tunatafuta nguvu tufute, kwa sababu hiyo kitu ni mzito. Ni kama kilo 500 au 600. Ndio tunajaribu tukaze morali, watu sichoke, ndio tunaimba lugha yetu. Na nontu kinya yo yongwa ni kwona tika ikuruthirwa abwega igita riria ikwenda gukamatwa, ni ithagirwa igikinya bantu ikanjiria kinya kuringa goro igakara kinya kumakia abara bakumikamata. Unalinga mdomo. Haya, hata hapo pia. Na nkuruki iyo gukinya yakinya nkarini yethanira na nkamira ira cingi iri nkarini, kinya icianjagiria ndwa ndeni yacio ciongwa gwa ciongwa. Kuma Isiolo, Mbwita Nicholas Chabari.